Hána hoódde toó beggúne. Ziíne hotá yián sual yián gorór, tuáñra hána hoódde toó, hosora hoódde toó noó, januare hádde honó gas keéñr hoódde toó noó, fata hoódde toó noó. Hána hoódde noní, akkol asé toó beggúnor, Allah taala akkol diyé toó. Toó thaim ibár mare, onorá 30 bosóror agotí zaiyóre soó. ARSA aiccé toó 2016, toi azi 8-9 bosór iínoré mainás goró, 30 bosór foijjonto, 40 bosóror mare, 32 bosór ítara ki goillé? Héñtte ARSA accíl dé né? Toi héñtte toó yá zulúm ziín niki zendilla zulúm noó, yáttu boro beci zulúm héñtte óiye, héñtte toó midiya no accíl, social midiya no accíl, héñtte awaz fóñsa no faitó, furuf dahái no faitó, koumoré hondilla goríyoré zulúm ókkol goijjé dé. Yá alhamdulillah, Allah taala ye ARSAre diyé diyé fúañti teknolojire yó Allah pake, social midiyare yó Allah pake sahara diyé, fúañti duniyai diyé niyomot. Ehón Rohingya marer huñyót, haçer huñyót, time to time zani farer, sini farer. Drone loi attack goijjé dé 200 Rohingyare cóhid gorí félai dé, yar age zani faijjé né? 35 bosór foijjonto koum igíne military loi mili miliyóre Rohingyar nosol hodún fura félai. Kintu zará basiyóre zaigói faijjé gura bosót mare, híndilla manúic baáror decót zaigói baade híba nize hoóiddo no fare Arkan, híbar fuainde keéngorí hoi faribó? Híndilla bicí bicí Rohingya ókkol asé oinno oinno zagat mare. Toi ehón tarátti manúic homi giyói. Kiyólla ehón hoiyí fán, janoré dhora beggúne, jan zaibói diyan. Daiyo no fare, daile tará mari féla. Toi kuccu Rohingya ókkolor zaga asé, attorofot zaga iginor mare tará kuccu mal samana cupa raikké dé asé meçir bútore. Mal iginor ehón filhal estemal gorí billa buriyóre tará ki gorér? Ei zere kuccu Rohingya ókkol dile ki dé asé, dalal ókkol, Rohingyar agent ókkol. Yar agotí hoggúa video link óiye onora dekór, Moge zobordosti goríyore interview lodde asé, híndilla mane ki tará dalali gorédde, kúciye interview dedde asé, bout rokomor mamala ókkol asé. Bangala bái endottu buzán foribó, onora Bangala hotá di tarare buzái do. Sitengga bái endottu añárar hotá buzé. Oinno bái endottu añárar hotá no buzibó. Tarare buzái do. Mog iginor plan uddúa. Bangladecor zin niki Mog ókkol asé, ei zaga asé de zaga eddulloti pura Arkan tarar planot mare. Tará hítalla indala goríyore yar hono bosóror agotí, yar age hono halotot mare indala fight no gore. Indala gorí fight kella gore? Hinti tará Bangladecor intiyo modot far, Indiattúyo modot far, tarár koum ókkol oinno oinno zaga zaide intiyo modot far. Ítalla tará indala gorí kuañ attack goríyore fight gorí fare de. Ukraine Russiat mare, zin niki Joe Biden lamibar boktot mare, Russiat mare mare billa buriyore ijazot di, te hér bútore sóuwa long reach, zin niki lamba, ekkore 150 kilometer foijjonto goríyore mari fare de híndala. Duwa hit goijje, sairguware intercept goijje Russiaye. Russia fok ói giyé, Russia ki goijje? Ballistic missile maijje Ukraine mare. Ziyan mare 12 zon foijjonto wasili jahannam mare foóñiccé goi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. Rohingya Islamic Knowledge Jamiat Madar Hazarat Ulamaye Keram groundor bútore baire beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tamam Musolman pardanocin ma hala ól, youth ól, activist ól, ulamaye keram ól, beggúnore Juma Mubarek. Allah Subhanahu wa Taala tamam Musolmanore hefzo amanor sáte rakók, tamam Musolmanor perecanire Allah pake joldi te joldi hótom gorí dók, kúci háli wapes ata gorók. Amin. Zedún bái inde aziya Jumar dinor mare Jumare foijjé Allah pakor dorbarot zaiyóre, Allah pakor górot zaiyóre fottí zonor Jumare Allah kobul ata formok. Allah pake añára beggúnor Jumare zoriya banaiyóre fura duniyat mare hedayat faisala ata gorók. Amin. Zedún bái inde Juma fori no fare, tarare Allah Subhanahu wa Taala Jumare fori faribálla toufik enayat formok. Amin ya rabbal alamin. Bar Hazrat ól, aziya kuccú onorare añí zoruri hóbor, yián mare mor báin ól video banaito mone no horar. Tarfore yó kuccú zorurot foredde hísabe onorar muúntu aiyér Allar waste. Sóigan loiyón, goltigan no loiyón. Kiyólla ehón onora dekór hóbora hóbori, furaiya thal thal hóbora hóbori. Sirif channel ibá uggúa buri no, million million channel ókkol asé. Alhamdulillah, añárar koum bout torki ói giyói, bout dhilla language ókkol zane, buzé. Te yiánolla hóbor hoó de yián ziyót ziyót añára fúni farir, sai farir. Lekin añára time hóraf no goríyon, time borbad no goríyon, sóiyi hóbor fúniyon. Te koume kucé sóiyi hóbor faibólla buli añí onorár muúntu aza Allar waste, mor bái ókkol. Te cómo fua dóile añí gunagárolla dua goríba. Te zorurot de yíanolla buli onorár muúntu Allar waste aiccí, onorár hádem. Te ar cómo fua dóile Allar waste dua goríba diriya. Tamam ummoti muslimallai, tamam morhum ókkolallai. Te ehón mor hozrot ókkol, añí onoráre kuccú aziya Arkánor hóbor hoiyum. Ar kuccú mane ki Bangladecor hóbor hoiyum. Allar waste ar kuccú onoráre baáror hóbor hoi deháiyum, internationalor. Foilla cúrur mazé añí Arkánor hóbor onoráre zanai di. Arkánot mare, Saindhuwe hoódde zaga igínot mare, héndilla Maumbrát mare, Pauthát mare, Mebongot mare, Caupiyot mare, Pallawat mare, e Cauthat mare, zaga igínot mare manúic beci dukkót. Dukkót mane ki, héçe honó añárar manúic asé de héen no, añárar manúic asé. 10% ot mare sirif 3%, 7% tarár manúic. Bordis ókkol beggún. Manúic ókkol ehón éçe beci duk far, hána loiyóre, héndilla ilac loiyóre, manúic ókkol beci dukkót. Biyaram óiye de íba dabai gorí no farer. Hána hái no farer de íba hána no far. Toi bibinno muckil loiyóre guzara gorer. Lekin kafer óileyo fouji insana gorí añára insaniyot. Éçe añárar yó kuccú manúic 3% foijjonto asé, zaga inor mare. Toi zaga inor mare lagatar maramari ókkol soille, ziínor zoriya kasali nazil ói giyói zaga inor mare. Muckil ói giyói manúic guzara goron. Toi ziín niki Mog ókkole militaryr kuccú base ókkolore loi félai bade tará thana bana félaiye, íinoré tará mane ki control udda gorer, long time foijjonto control goijjé, 1.5 bosór foijjonto. Wapes military gín mariyóre loi félaiye. Toi military target aró zedúkun tarár base ókkol kobza goijjé, íin beggún wapes loibar target tarár mosús óiye de yían military. Ehón mor hozrot ókkol, zaga inot mare manúic almost dukkót mare, military ye pegam der, añára folanar din mariyum, tuáñra eto dinor bútore háli gorí do. Toi manúic beggúne nizor zanoré muhábbot gore. Toi kuccú olfo manúic táke de gudua malor muhábbotor zoriya. Odode mal yó hára féla, zan yó hára féla. Zendilla añárar koumor bútore endilla mamala bout óiye de asé, mor hozrot ókkol. Hozrot ókkol, añára ekkána gorí bafi mamala gínot mare, añárar koum yó bout cis inot mare malor muhábbotor zoriya hodún zan giyói. Allah háir gorok. Lekin añárar mozlum ziín asé, ziín hókor uore zulumore, mane ki, bordac goijjé, sobor goijjé, cokti no tánor fore yó Allar uore tawakkul goijjé, Allah taala taráre cóhidir dorowaza ata goijjé, Allah pake tarár zindigir guná maf goijjé, sida jonnotot. Duniyat mare manúic uggún sida jonnotot zaibói, ziín niki larait mare, buzalot mare, fanit mare, jongolot mare, ducmonor hátot mare, mori zagói dóile manúic igínore Allah taala sirif musolman, mumen, inore Allah taala zindigir guná maf gorí di féla. Kiyólla? Inor mukat mare Allah taala hítarare muka de duwa, inor mare moot óibilla buli. Gazat mare, Filistinot mare, Lebanonot mare, Arkanot mare, Kacmirot mare, Hindustanot mare, zedún musolman ókkolore zobordosti mari félar. Sirif maredde waja ki ekkán, sirif musolman de yíanolla. Ín beggún jonnoti mor bái ókkol, duniyat mare. Toi anyway, ehón añára Arkanor hóbor óiye de, ei zaga igínot mare, Cautho, Mebong, Palawa, Taidwe, Caupiu, Pautho, Rethedong, zaga igínot mare Moge beci bolbala goijjil. 10 cán foijjonto tará hókumot goijjil, takriban. Ehón hintu kuccú kuccú zaga tarátti loi félaiye military. Te ehón filhal militaryr focus óiye de hoçé, Maungdon mare. Maungdon, Nakaka, Ngan mare ítara koi athok gore, manúic susi gore, susi gori bade maitto sa, mari no fare, odode mar há. 200 foijjonto gail óiye, 280 zon, yato 300 korib wasali jahannamot mare foóñice. Kuccú Mog héndilla dái goi Bangladec giya. Te ehón tarátti manúic homi giyói. Kiyólla ehón hoi fán zanore dhora beggúne, zan zaibo goi de yían. Dái no fare, dáile tará mari féla. Te kuccú Rohingya ókkolor zaga asé, ar torofot zaga igínot mare ítara kuccú mal samana cupa raikké de asé meçir bútore. Mal ínoré ehón filhal estemal goríbilla buli ore tará ki gorer? Ín zeçé kuccú Rohingya ókkol di raikké de asé, dalal ókkol, Rohingyar agent ókkol. Yar agottí hoggúa video link óiye onora dekór, Moge zobordosti gorí ore interview lodde asé, héndilla mane ki tará dalali goredde kúci interview didde asé, bout rokomor mamala ókkol asé. Ecók halotot mare ehón filhal Rohingya ókkol dui háçat fori giyói héçe. Te ziín Rohingya ókkolor kuccú cisore positive ore negative, batar negative ore positive, ói de yíanore no, no de yíanore ói gorí ore duniyar muúntu tará aner. Lekin aníleyó mor bái ókkol, koum íba honó halotot mare tará sát diyan no faribó. Koumore yían mare sáte sáte zanai di, Moge sirif Arkanor zobinolla fight goredde no. Yián fura Rohingyattu zanon sa, Arkanor zobinolla Moge fight goredde no, Moge fight goredde Bangladecor ziyán niki Bandarban asé, or bainol, yián foijjonto, ar fura Arkan foijjonto, Mogor fura plan óiye de yián. Tara kanna kanna elan gore. Onorattú kiyal táibo, tara news ot mare kanna kanna ki gore? Elan gore. Itarar plan óiye de Bangladecor Bandarban lóti, inte guñça Cóñ Piyene foijjonto, Cóñ, inte amatta Arkanor zobin, Mongdo, Butidong, Cauto, Rasidong, Tedwe, Mebung, zaga in beggún tarar plan ot mare. Sirif Arkanor zobin no mar bainol, itarar niyot ot mare. Fura hoddúr foijjonto bafe so. E Bangala bái indottu buzán foribo, onora Bangala hotá di tarare buzái do. Sitengga bái indottu añárar hotá buzé. Oinno bái indottu añárar hotá no buzibo. Tarare buzái do. Mog iginor plan uddúa Bangladecor zin niki Mog ókkol asé, ei zaga asé de zaga eddúr lóti fura Arkan tarar plan ot mare. Tara hítalla indala gorí re yar hono bosóror agoti, yar age hono halotot mare indala fight no gore. Indala gorí fight kella gore? Hinti tara Bangladecor intiyo modot far, Indiattiyo modot far, tarar koum ókkol oinno oinno zaga zaide intiyo modot far. Ítalla itara indala gorí kuañ attack gorí ore fight gorí fare de. Noile mar bainol itaratte kuccu nai. In dhorfuno in óiye de, dhorfuk koum igin. Kun dikile biyoñci zagói de koum. Aijja itara plan beci bodda tarar. Tarar target sirif Arkan ekkán no. Añí ehón onorare zin zagar nam dóijji, in beggún tarar target óiye de yián. Tarar mosús óiye de yián. Fottí Rohingyattu buzán foribo cis yián. Mar bainol, aijja ekkán voice fúnilam, damak ebbar saf gorí lori giyé goi. No hoiyún hoiyóre control gorí aiccé hotá. Te nam no dóri nai. Mar bainol, hóde Mog loiyóre hóde Rohingya loiyóre fúañti táham foribo. Kiyólla Mog yó majority bec, Rohingya yó bec. Oinno zin niki Ramagi asé, Hindu asé, Chin asé, in olfo. Hóde duwá koum asé de hísabe, añárattú hóde Mogore hóde siban foribo. Te Mogore to te siban foribo, hóde Moge sibedde na asé de. Mogor fúañti añárattú táham foribo en hóde. Moge hóde ki añárattú manan foribo, tar hotá kúlasa óiye de. Kiyólla hodúne iyón mare hóde ki Arkan Rohingya Salvation Army ibá aiyóre edugún mamala óiye hór. Te yar 30 bosóror agoti, yar zedugún thaim accíl, hétte ARSA accíl né? No accíl to. Hána hódde to beggúne. Ziíne hotá yián sual yián gorór, tuáñra hána hódde to, hosora hódde to no, januare hádde hono gas keñr hódde to no, fata hódde to no. Hána hódde no ni, akkol asé to beggúnor, Allah taala akkol diyé to. To thaim ibár mare, onora 30 bosóror agoti zaiyóre so. ARSA aiccé to 2016. Toi aijja 8-9 bosór inore manage goró. 30 bosór foijjonto, 40 bosóror mare, 32 bosór ítara ki goillé? Hétte ARSA accíl de né? Toi hétte to iya zulum, zin niki zendala zulum no, iyattú boro beci zulum hétte óiye. Hétte to media no accíl, social media no accíl, hétte awaz fóñsa no faitto, proof dahái no faitto, koumore hondala goríyore zulum ókkol goijjé de. Iya alhamdulillah, Allah taala ye ARSA re diye diye fúañti technology re Allah pake, social media re Allah pake sahara diye, fúañti duniya diye niyomot. Ehón Rohingya marar huiyot, harar huiyot, time to time zani farer, sini farer. Drone loi attack goijjé de 200 Rohingyare cóhid gorí félai de, in yar age zani faijjé né? 35 bosór foijjonto koum igine military loi mili mili ore Rohingyar nosol hodún fura félai. Kintu zara basiyóre zaigói faijjé gura bosót mare, híndala manúic baáror decót zaigói bade híba nize hoóiddo no fare Arkan, híbar fuainde kengori hoi faribo? Híndala beci beci Rohingya ókkol asé oinno oinno zagat mare. Mar báiyain, sirif yián onorare buzáito mone hoódde, cis yián beci zorurot añárattú. Añárar koumore zulum goitté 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 aijja tarar hó generation e zulum goredde. Sirif itara zulum goredde no. Itara dada lóti pordada, baf, fuain, nati, iya futi yó dua zulum gori aiyedde añárar koumore. Kiyólla? Ei indala mani ki, zine niki ARSAr nam dor, ine héttu lóti zulum goredde iya. E RSO hór, ARANA hór, iyar agoti zedugún, RAF hór, zedugún tonzim uiththé koumor tarikot mare. Aró itara military zin niki forikká asé, inore aró Rohingya hotá diyore lagai diye hoódde. Ento to añára nidiki añára gura accílam. Toi hoódde eçe eçe hoiyore Rohingya awaz diyore, Rohingyar language loi hoiyore lagai diyore mari fela bái de hoódde. In igin mor báiyain ól. Ine kengori koumor mofatolla ham goribo? Dalal sare mikká. Ei koumor, añárar koumor song piyassi nai namu beggún agent or zoriya, jasus or zoriya, dalal or zoriya, tabbe zoriya mor báiyain ól. Yián óilde main añárar reason, yián ói mor báiyain ól. Toi ARSA to edin naháilla uiththé de. Toi ARSA uçíyore, ARSA ye ki goijjé, yar agor Tomsime ki goijjé, onora balance goríyore só, maf diyore só. Buzí faró to. ARSA no accíl de boktot mazé tuáñrare Rohingya galottí hoitó dito né? Tuáñrare añáráre sáda kath, Bangali hoiyére kath dóra dito de, fóñza leliyére ikkátti ikká aza gora baito. Ek din bec óile, dui din bec óile, tin din bec óile fain maitto. Iskulot mazé zaga no dito. Kulit mazé, gulamit mazé, hár tarár mane ki, ham ókkol añárar áte goráito. Hoó. Na, noóile no bure hoó, noóile ói hoó. Ói, noói keéngori hoiba? Hé, wata zakalla, tarfore endilla mane ki, hé, hoto rohomor galagali goré añáráre. Mane, hétte ARSA accíl de. Toi, hétte Rohingya nam dóri faijjé né? Duniyai sinné né? Iín báfil ói zargói to. ARSA uiththé loti. Tana cókore mari. Yar forottí duniyai siní faijjé. Koumor tarikot mazé aziya musolsol 80 bosór foijjonto totala hái hái, mar hái hái. Uggúa jomat endilla no uçé zibá ARSA re Allaye tuillé. Koumor sukor faní loi jomat ibá uçí baade ekkore ful furi giyói Rohingya hoiyére. Kúla nam lor ehón Rohingya hoiyére. Sirif Moge no lodde ri, Moge Bangali lodde ri. Mane Rakhain Muslim hoi lodde ri. Toi duniyat mazé añára beggúne rejistar óidde ki loiyére, Rohingya hoiyére rejistar óidde no ni. Nizor zobinot mazé Rohingya no lok na, nam yián. Duniyar kuna kuna mazé zedún refuji bonir, añára Rohingya hoi bade bonir de no ni, ID mazé, UNHCR card mazé, oinno oinno refuji list mazé Rohingya hoiyére no ni añára accept óiye de, rejistar óiye de, ói né naki no? Ói. Te ítalla ibá goijjé Allah pake hár zoriya. Goijjé hár zoriya Allah pake, ARSA zoriya. ARSA re Allah pake zoriya banaiyé. Ibáye maijjé thana cókor Allah pakor hókum loi mari bade. Tarfore beggúne sini giyói. Lasot mazé ICJ foijjonto kisore foóñsai di. Hé, toi Mogottú fet hoórani dóri giyói. Moge yar age zulum goijjé de, to cupaiyére goijjé de. Maincé no sine, no zane. Kiyólla Rohingyar dalal ókkolor yó tarár hátot, military agent yó tarár hátot, beggún tarár hátot. Yá dehón technology r dur, social media r dur, beggún zani zaigói farer beggúne. Fottí zone sini fare. Thaim ibá mazé sini no fare, mor báiyain. Toi yíanolla goríyore onora buzíba cis yían. Mog egine keéngoríyore tarár majority bec óileyó Rohingyare tará zulum goijjé de yían. Aró hoódde ki Rohingya kucci, Rohingya hoódde no, Mogor loi tákan foribó, taráre sibi rakán foribó. Keéngori sibi rakíbo? Tui to dalal, koumore to bisi félaiyot. Hé, kurbainna goru, ó fóñotte ane de, Gujjatte ane de, 1 lak, for example. Goru bazaror mazé bise de hodún, 2 lak. Híte kiniyóre abbar ki gore, farat mazé aniyóre bise. Tassí ke tassí. Bout dhilla gorí besa kina gore. Kom arar kinore, ze zinti fare inti besa kina gore. Kiyólla? Añárar koumor bútore ek lombor danga fazzator gujja hoçé hoi faro né? Bárot decót mazé asé de ere. Bútore asé de gin no. Bútore asé de gin 100 mazé 10% be tará zimmadar óibo de, 80% añára onora baáre asé de ítara. Kiyólla? Nalimu, silongmu, nyiñamu, añára baáre asé de inottí nai de. Zeddugún hórafi soler baáre asé de inor zoriya. Barben, baáre uggúa Rohingya ar uggúa Rohingyare suk háitte di no fare. Uggúa Rohingya ar uggúa Rohingyare kamiyabire fosón no gore. Barben, baáre asé de gin hoida háidde. Somajot mazé onora asó. Ki kurusir fet baijje, kiyottí namor fet baijje, kiyottí izzotor fet baijje, hoto rohomor. Tuñí Allallá goródde óile, kurusi tuáñttí magan no foribó, nam tuáñttí magan no foribó, fucá tuáñttí magan no foribó, izzot tuáñttí magan no foribó. Tuñí Allah pakollá goródde óile Allah subhanahu wa taala tuáñre húde cisín dibó. Zehón tuñí duniyabillá ói zaibá goi, din tuáñre lati mariyóre zaibá goi. Tuñí zehón dinollá ói zaibá, duniyabi tuáñr théngor tole ai zaibá goi. Ar báinol, koum arar ginor halot ek lombor cíñor óiye de, fitnar jaçr óiye de, gujja óiye de, baáror decót asé de ere. Saudi Arabot asé, Pakistanot asé, Yurobot asé, héndilla mane ki Malaysiat asé, baáror decót mare. Zine AC r bútore dinbór goromot ham goilleyó, AC, héndilla mane ki fanot, héndilla mane ki ice life, luxury life guzara gorer. Inor bútore fitna. Uin to mozdur ókkol, uin to mozlum ókkol, ugunore to aziya baijjate baijjate 70-80 bosór baijjai. Hode, bái uggúaye hodde, hode ki? Hode Rohingya gine hode mori no zane, ar hode ehsas nai hode. Rohingyar dhulonor fottí dua ehsas asé. Rohingyar dhulonor fottí dua ehsas asé. Rohingya iginor sáte ki goijjé de? Rohingya ugin begairot, behaya, becorom, nizor mare nizor muúnti, tur ma noóile yó ar zonor ma to, Rohingya to, Musolman to. Tor cúddor maa no, tor cúddor boin no, tor cúddor bibi no, tor cúddor rictadar no. Lekin Rohingya to, lekin Rohingya no óileyo Musolmanor torfore, tamam Musolman, tamam mumen bái boin óni, bái boin óni. Ricta to inti. Toi ítar bútore kengori ore muhabbot táibo? Zin begairot zin asé, zin mani baáror decót zai baade yó bútore tákonor fore yó, edún zulum gorónor fore yó, bafa sinta no goríbo, mar báiyain ól. Hé, Rohingya eginor hotá rakó, mar báiyain ól. Aziya hoódde hoódde Rohingya egine hoódde ehsas nai. Fottír Rohingyatte ehsas asé, ehón hoiyé de egin baade. Begairot ógin, zine nizor kúnor sáte no, nizor sáte no, hígin ebe kojin sana no goríbo de. Ínotte ehsas no táibo de. Fottír Rohingyatte ehsas asé. Rohingyar sáte hondilla gorí zulum goijjé de. Fottí generation e hoi fare. Utarar sáte goijjé, dadar sáte, bafor sáte, fuar sáte goijjé. Fuaye ni deki diri, bafor sáte goijjé de, endo fuaye hoi fare. Toi natiye hoi no fare né? Hé? Ehsas fottí Rohingyatte asé. Dusara, Rohingya mori no zaner. Hode flara zaire kalla no morer. Arkanot mare kalla no morer. Bekazor moramori to hodde Arkanot mare, Moge marile ga buwai dito hodde. Hodún begairot ókkole begairotor hotá hodde, ló to utare, mar báiyain ól, kella añára beci guccá ola manúic. Añára hókgan hók, nahókgan nahók, hókganor uore añára zan di félai fari, nahók óile añárar matá hóraf ói zagói sáf gorí ore. Suke muke guccá no deki, no hoitan aziya, video mare no hoitan. Beci control gorer video mare no aiccún, video homa felaiyún, dire dire aste aste mane ki, no fari mar báiyain ól, Allah pakor hukum loi wafes aái zagam fore onorar mundi. Añí hár ba hotá onorare hoi, hár ekkán jinis Allah pakor hukumor muhtaj. Añárar hoó yó mohluk, tuáñrar fúna yó mohluk. Mohluke mohlukore nafa luksan di no fare. Sab kuc fare de íba la ilaha illallah ek zate fare de, mar báiyain ól. Hé, hode moror gode hode doriyat zai, Malaysiat zai, Thailandot zai, Indonesiat zai re, endilla hotá ókkol hoór. Toi ítara decót mare to táito no dor, decót táito dite ítara te héçe zaire moran foitto né. Tuáñra Arkanor zobinor mare tarar górot mare hál soi zal mariyóre, hindilla kuli goríyore, dan goríyore guzara goitto de, Rohingya ginore hínti duraiyó. Hínti durai bade amatta, hínti Bangladecót durai bade abar Bangladecót mare tuáñra tarare héçe yó táito no dor. Héçe yó raconor kitab hári lor, maa boinore zulum goror, hindilla háin diyóre thiañ magor. Toi yar fore toi manúic ín zaibo hoçé? No zaile yó kidnapping goror tura. Toi tara turar hátot moronot tiboro Arkanot mare tarare táito no dot, Bangladecor kemot táito no dot. Hínti ya bidecót zaire éçe zargói deri. Ín cóhid no óire ki óibo ín manúic ín? Hoó sai. Manúic ín cóhid no ói ki óibo? Tui tor góror lai, tor maa boinor lai, tor rictadaror lai tui báfa sinta goijjós deri. Manúic ínor lai tui hono ekdin báfa sinta goijjós né? Tui hono din Bangla thiañ 1 lak thiañ diyós né, Bangla thiañ 10,000 thiañ diyós né? Manúic ín ohónor boktot mare 1,000 thiañ tarar lai cúna kuthi thiañ tiboro behétor ohónor boktot mare. Toi manúic ín no zai bade ki goribo? Manúic ín nizor zanore háte kúte saire dito, naki zulumor cikar bonito hoó? Hé? Aró hodde hode, Arkanor zobinot mare hode no mori. Ar háte moitto RSO ye, RSO ye mari billa RSO re ga buwa gorai dito. Hé, oinno oinno nam ókkol asé de, zedún Nobi Hussaine tarar group ókkol zedún create goijje, inore zaiyore zangan gosai dito goi. Bekazor mora, aró hodde tura bekazor mora moror hode doriyat mare zaiyore hode. Ín bekazor mora no, ínottí juwab asé, Allaye fusár goille. Tura doriyat kiyólla aiccót? Ya Allah, Arkanor zobinot mare aiccilam. Arkanor zobinot mare ei zalim ókkole, ei lidar igine añárare táito no de. Yar fore te Bangladecor zobinot mare aiccí, héçe yó Allah táito no de. Añára zaiyum hoçé Allah, añára mozlum, añárar hár ekkán cizor uore tara zulum gorer. Ya Allah, añára sai suti baze, nizor zan basabillai oinno zagat zaile goi, asé de family, family ginore support gori fari no hoire añára gilam goi. Tara juwab di faribo. Tui edde kengori juwab din Allare? Allare tui edde juwab kengori diyon? Allaye sual goribo de, ere juwanir babote, elomor babote, fuisar babote. Ki juwab diyon hoó? Demak, elom, elom hode demak, elom, knowledge or babote fusár goille ki juwab diyon hoó? Aró tarare tomul lage di, tarare aró mujrim hoi di. Hé? Mar báiyain ól, tura añárar luxury life, tura añárar ayaci life, añárar gin baáror decót mare. Hono sinta nai. Borokor feçettí nilai gustor bundare thándar fanit mare dilam, binna norom ói giyói, tarfore mas norom ói giyói. Moza gorí faga, telor uore sipiye, mane ki, moza moza hána háir, hé, nize yó háir, nizor family re yó hábair. Tara yó insán to, tara dile no hon ne gin dala guzara gorí billai. Ho, honodin taralla báiffe né tuñí edde? Honodin tarare firi saiyí né? ARSA re didi thiañ ín uddúa one dai hát bar firi sai ekbar diba ze. Oinno hotá bad do. Oinno mozlumor hotá bad do. ARSA r bútore goille de fuain inor family r babote hone añára taakid goijjí, hone fusár goijjí. Sirif nizor górot mare ki nái yián yad táke de. Nizor fuattí ki lager, nizor beçittí ki lager, nizottí ki lager, nizor femilittí ki lager, yián yad uçé de. Nizor mozlumottí ki lager, yián báfi né. Toi yián no báfi de óile ítara héçe keéngorí táibo? Ítarar na janor na malor sef asé. Toi ítara no zaigói bade ki goríbo? Hoó. Jan hoçé dito? Hé? Mor báinol, beci ocánti lage de mamala ókkol, koumor hálot. Mor báinol, duniyat mare bout koum dekkí mor báinol, koumor bútore añárar uggúa koum. Begairot koum óiye de añárar íba mor báinol. Khususan baáre asé de aññí uddúa. Baáre asé de ín beci begairot. Kiyólla, iín atikká zehón cúk lok fai giyé goi, añára zehón cúk lok fai giyé goi, dukore fora félaiye añára. Gorif, gorif tongor óile honó hálot mare gorifore no fora. No buzó? Tongor zodi, tongoror hálot zodi gorif ó de óile, íte gorif yó no sine, tongor yó no sine. Mor báinol, ehón añárar koum aziya grohónor bútore asé de, ín zulumor cíkarot, ín aziya mozlumor hálotot mare, ín aziya honó mikká sef no far. Honó ekkán cizor sefti nái, tarar maa, tarar boin, tarar nojowan boin, tarar bibiyain, tarar fuain aziya fonnar etobare aziya honó ekkán cizor etobare onora hoó. Toi manúic ín no zai ki goríbo? Honódin taralla báfi né añára? Honódin báfi né añára tuáñra? Aziya sirif kurusér fet baijjé de, aziya sirif namor fet baijjé de añárattí. Hé, gal maitté boro boro gal mari, ARSA re indala muhábbot gorí de, undala muhábbot gorí. Tor laifot mare tui ARSA re fottí macot mare tui Bangla thiañ 10,000, 20,000 dóre diyós de asé né? Di faijjós alhamdulillah. Di no fari tui boro boro gal kalla maror. Ar hodún dalal ókkol asé, ARSA r nam di diyóre foicá ókkol há cúru goijjé. Lekin tui koumor foicá hábi, 1 thiañ mare tottí 10 thiañ zaibo goi, 1 lakot mare 10 lak zaibo goi, iín Allah pakor wada. Ítalla mor báiyain ól, yián háyator zindigi, yiánot mare tuñí ziyán goríba yián tuáñr sáte moronor fore zaibo. Aññí ziyán gorí yián añár sáte moronor fore zaibo. Yián óilde háyator zindigir rol, yián duniya yiánot mare tuáñttí boro, añáttí boro, háttí boro hone behétorin amol gorí malikor hañsé lotiyóre zai fare. Aleme barzakot mare zehón zaiyum, tarfore añárar dañr mamala cúru óibo ere. Mor báiyain ól, ítalla Allah taala buzíbilla toufik douk koumore. Híndilla mane ki ehsas, koum añárar gottí boro ehsas óiye de koum asé honnúa. Ho generation ore maijjé, Filistin ore zendilla 80 generation e maijjé, híndilla añárar koumore 80 generation ore maijjé de. Mar háite háite thétala ói giyói goi. Hé? Yá to kafer de híndilla zulum no goré, yáttu boro beci zulum tura gorór. Hé? Aziya koum ibálla ki bála goijjós? Ki bála goijjós? Tui tilawot goille óibo né, nomaz foille óibo né, haj goille óibo né, umra goille óibo né? Tor koumore tui duk di baade, tor cúddor bái boindore tui duk di baade, tor mozlumore duk di baade, tor Allah pake capacity donor fore yó tui aziya fit fira di raikkós, muk fira raikkós. Juwab asé né? Mor báiyain ól, ken hoó? Ítalla mor báiyain ól, hók hotá beci tita, kaçawa hók hotá. Zete bordac gorí no fare hókore. Hókor uore tákon hoódde gín Allattú toufik don fore. Hókor uore tákon possible no, mor báiyain ól. Ehónor woktot mane cóitani, burai, ze gore tar tarif goribo ehón. Duwa biya gore de tar bodnami goribo, ite sunnot adai goijje de. Zena gore de tar tarif goribo. Hók hotá hoó de tar bodnami goribo. Hé, misá hotá hoó de tar tarif goribo. Mor báiyain ól, aziya imandari gore de tar bodnami goribo, beimani gore de tar tarif goribo. Aziya jehez no loiyore coriyot mutabik zindigi goribo, cádi goribo, hítar bodnami goribo. Jehez lo de ítar tarif goribo, mor hozorot ól. Hé? En beggún Allah pake añárare note gora bannoni duwa kemera dile, kenoni CC kemera añárare. Kiraman katibin. Kiyór uore gurur goriddi? Kiyór uore tokobbur goriddi? Mor báiyain ól, fottí zonottú moron foribo noni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kullu nafsin zaiqatul maut. Fottí zonottú, fottí jandarottú moutor fiyala hán foribo noni. Yián hondilla manzar óibo mamala yián, moutor bokto. Any time bulawa ait fare mor báiyain ól. Ar hoto naformani goriyum, hoto malikor, mane ki, naformani goriyum hoó. Kofon, bor bazarot mare kofon aigiyói goi. Hozonor kofon aiccé? Eçe hono añár kofon asé né? Eçe hono tuáñr kofon asé né? Aziya gura, bura, juan, fottí zon dhais dhais zargoi. Aijjó foijjonto de bodoli no farer. Aijjó foijjonto de naformanir uore naformani. Allah pake akkol diye to. Beçi siner, fuain siner, foicá siner, ham siner, manúic siner, duniya siner. Malikore kiyólla no siner, malikor gulamire kiyólla no siner, malikor formandarire kiyólla no siner. Rosul sallallahu alaihi wasallamor torikare kiyólla no siner aziya. Mor báiyain ól, afsusor hotá aziya koum añárar gua baáre asé de gín ek lombor óiye de. Añára lomborot bar kule añára así de iín añára. Añára baror gín zehón Silong ói zaiyumgói, zehón New York ói zaiyumgói añára. Toi bade bútore así de ígine niyos fala faribó de, ígine shelter faibó de, ígine jane de malor safety faibó de. Job tok ke no faibó, bare así de ígine ek no dóri. Mor bainol, bout zagat mara halot ókkol dekílam mor bainol. Halot beci bigiri giyé koumor. Koum hoiddo no fare Rohingyar situation ki diyan, Rohingyar sáte ki ór diyan. Házarot mare sirif 10 zone hoi fare de, 990 zone hoi no fare Rohingyar bútore. Duniya bir mostit fori giyé goi. Híndilla mane ki ocánti zehón cánti fai giyé goi, beggún fora félai de. Allah hefazot gorok. Ar beca beci híndilla aif ókkol asé. Lekin mor bainol cis iín hóde cis no. Lekin koumottú gairot aibílla cis iín, iín hom foredde. Aziya Moge hoddúr foóñiccé goi, añára hoddúrot mare fissá gilam goi. Aziya añárattú foóñsan foitto de añárar zobinollai, añárar zagallai, añárar mane ki mirasollai, aziya añára zodi mor bainol kucíc no gorí dóile, te dicmone kucíc goijjé de yían óile dicmone faiyé de no ni. Añára kucíc gorí tán dicmone aziya añárar miras añárattú faito né? Mor bainol. Bangladecót mare só, héndilla Bangladecót mare yó. Héd mazi ókkole fottí górot mare ek macót ekzon na fara de de. Hé, manúic gín accíl ótik 2016 ótik. Hé, 10-12 lak manúic. Fottí kemot mare, fottí górot mare, fottí górot mare. 200 tiañr dóre mor bainol. Ek macót zodi sair matta zodi manúic górot zodi sair hafta mare ek mac. Ek macót sair hafta. Sair hafta mare 800 no 200 tiañr dóre. Héndilla manúic ókkolore tiañ diyóre, héndilla zodi mor bainol kong de dóile, fara dari de dóile, daba háibilla tiañ nái, binna háiyore azuinna háibilla tiañ nái. Manúic dui ottó hánare ek ottó háiyore guzara gore de. Héndilla kurbani ókkol de de, tura añára hoi fari né? Hé? Hosai. Índilla manúic ígin nadai ki goríbo? Índilla manúic íginor tar zaga asé ki? Ho, ínore héçe cántir sáte táito no dór tura. Arkanor zobinot mare, zulumot mare asé de, kintu Moge gorédde, Bordise gorédde, agent kuccó, Rohingya dalal kuccó agente gorédde. Ín hom maincé gorédde, uçóte bec Rohingya tadate gorédde. Hé, mor bainol. Índilla fottí góre góre zodi, ek górot mare zodi, sair haftat mare zodi, sairbar zodi kong fala dóile, nái de manúic ígin, 800 tiañ dibo hointi, ítaralla honor boktot mare 1000 tiañ, 1000 kurulottú boro beci. Tui Allar uore kosom háiyore tuáñra tui fusár goró, tui koum ínollai, Arkanor mozlum ínollai, Rohingya zin niki muhajir kemot asé de ínollai ki báfa sinta goijjó? Manúic íginor din rait hondilla gorí guzara gorédde hoi faro né? Hé? Aññí de tui luxury life zindigi gorí de, aññí de tui kengori hoi fari inci sigi? Zar sáte mamela ígin óte hoi fare de. Suk nái de ítate sukor kimot zai fusár goijjó, hát nái de ítate hátor kimot fusár goijjó. Nafangotti hánor kimot fusár goijjó. To buzó. Zar sáte ze cis practically ó, etor mare cis iyan ite hoi fare. Aziya hodún dukkotot mare, hodún juwan boinain biya cádi di no fare. Aziya hodún mojburi, ma bura ói giyói, baf duniyattú furai giyói goi, gorom mare hamoiya nai. Aziya hodún boinain, inor zimmadar hon, añára bare así de no niki? Aziya kemor bútore aziya tarare aziya baror decótte hórati hoboiya bana felaiya diya. Añára saitam beggúne miliyóre nizor mozlum ókkolore tháuppá gorí bade, ar oinno koumoré dó tháuppá gorí faittam, ar dan sodka gorí faittam. Sere diya ature de nizor barir, nizor ahal, nizor family lai ature de tarati. Hondilla situation mare tara fonna fori no farer, fonna eddókon mare lama falam foijje, fonna foitto no der hodunore tái bade, ar hodune fori no farer nai de hisabe, ar hodun ilaj gorí no farer, ar hodune nize nizore nize kurbani diyore nizor family re solam farer. Hoto rohomor situation tara roseng goredde onora hoi faro né? Kengori hoi fariba onora? Añárar sáte to cis in no. Ziyan añárar sáte óiye yián añára hoi fari de. Hé. Kiyólla cis ín, duniyabir cis ín kiyólla? Kucín ín kiyólla hamaidde? Kucín ín kiyólla hamaidde? Háli ARSA ye maille niki video lage de añárattú? ARSA ye maijje video hoçé, proof hoçé, sar añára ekka video sai na, footage ín sai na. ARSA re dibar boktot mare hoçé degi añára? Sar, añár torfótti 5000 wa thiañ lo, sar, añár torfótti 10,000 wa thiañ lo. Añárar unit asé, unit or mare 10,000 wa thiañ diye sar añára hode. Hotagán to honikka no hoi. Sere ARSA ye zodi maijje, hode sar hode añárare video do, proof do, kengori maijje añárattú sam forer. Mor báiyain. Aijja sere ARSA ye maille bái yad uçé de niki? Hé, fura bosór thiya hamoc, fura mac thiya hamoc, awaz bon. Hé, mor báiyain. Nizor góror hár cis, nizor hár demand yad uçé. Hé, nizor freedom fighter or, nizor mozlumor yad hop asé na tutte. Mor báiyain. Kengori añára zubane dawa gorir de Arkan, Arkanor, Sonali Arkan hoir. Hé, Arkanor muhabbot zahir gorir mor báiyain. Hosai. Ítalla mor hozorot ol, Allah taala buzibilla toufik dok beggúnore. Manúic beci dukkót hálotot mare. Héndilla duniyar kúna kúna onora dikór hon hálotot mare soledde. Zatte asé, taré beggúne salam goré. Zatte nái, taré honikka salam nogoré. Duniyabi nezam. Duniyat mare mor báin ól, ricwat solibo mor báin ól. Moronor fore aleme barzakot mare ricwat nosolibo mor hozrot ól. Aleme barzak baze aleme aherot ziyán asé, yían fore, yían óilde Day of Judgment, zedin zon zonottí tuáñr amol tuáñr, añár amol añár. Fottí zonoré Allah pake zarra zarra hísab goríbo mor báin ól. Ziyán goijjó yían tuáñr dañr fúañti zaibo de. Burai goille burar saza, bala goille balar jaza. Mor hozrot ól. Mout confirm, fottí zonottí moran foribó. Duniyar mare ricwat diyóre tui edde añí solve gorí fariyum, moronor fore hol gorí fari né zesigi. Tui mori zaiba goi, añí mori zaiyum goi, mor hozrot ól. Mori inde boktot mare tuáñr añár jisimotte asé de dami lebas nila félaibo mor hozrot ól. Hé, tuáñr añár jisimotte dami lebas nila félaibo, tuáñr nam añár nam óhon bodoli félaibo, morhum loiyóre, maiyat loiyóre, moruda loiyóre nam bodoli di félaibo. Hé, asé de jisimor bútore asé de zeto rohomor cis asé, beggún nila félaibo, góñçi óite, uñçi óite, cíyan óite, beggún nila félaibo mor báin ól. Hé, ga banar, body banar, hé, mor báin ól. Aiyeci gorír. Sirif sokrotor bokto, moutor bokto, mumen zodi óiye dóile, hadisot mare aiccé de Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor forman, mumen zodi óiye dóile mor báin ól, mubarak bad dibo. Zendilla niki aṭattí sulore loi félaile, zendilla onnafa, héndilla mumenor ruhre asanor sáte loi félaibo, sulore zendilla aṭattí lo, héndilla gorí loi félaibo, onnafaibo, mubarak bad dibo mor báin ól. Agar zodi naforman, bodkar zodi óiye dóile, mor báin ól, keñça mare keñça, keñça ókkol asé de, héndilla boiror keñça, gulab fulor keñça, lamba lamba keñça mare zodi sada recomor hor ekkán zodi félai de, félai thane dóile yián keén óibo, façi façi cuça cuça ói no zaibo goi? Héndilla mane ki munafik, fasek, héndilla duk doiya, héndilla Allah pakor hukum no manoiya, inore héndilla gorí kici kici gorí thanibo mor báin ól. Moutor monzor yián hondilla monzor, mor báin ól. Aleme barzakot mare mor báin ól, aijja 1000 bosór, yáto 40,000 bosór, ho házar bosór tok kam foribo, Allahu alam, mor hozrot ól. Hé, aijja zaga yián mare fottí zonottí zaga yián zam foribo, héçe na kofon tuáñre dibo de, añáre dibo de, kofonot mare na zeb asé, ze dolotor nicán mare foriyóre, aijja malikor sáte raite dine naformani, aijja Rosul sallallahu alaihi wasallamor hélaf, aijja sunnotor hélaf, aijja raite dine mor hozrot ól. Ere ricwat no solibo mor báin ól, koboror bútore duniyar mare tui fucá loiyóre, ricwat loiyóre sol gorí fariba, moronor fore tuáñr amol mor báin ól, tuáñr ristadar tuáñr sáte no dibo, tuáñr ebbere janicin muhabbot gorí addo, tuáñre rakíbilla toiyar no óibo, sirif tuáñr amol be tuáñr fúañti sát dibo de. Aijja ei amol aijja añárattú gom lager hoçé. Aijja dini amol óile bilkul gom no lager de aijja. Bas bas zaga ókkolot mare lok fa zai de mor báin ól. Hoçé nomaz, hoçé dua, hoçé haram, hoçé halal. Forak udda nai mor báin ól. Hoto juma zargoi, hoto nomaz zargoi. Hoidde no fare musolman ókkol, Rohingya ókkol. Bout zaga ókkolot mare dekí, Rohingya ókkol hondilla ayacit fori giyói, hondilla kettalit mare fori giyói mor báin ól. Allah kengori rahamot dibo añárar uore, Allah lanot no diba de rahamot kengori dibo? Mor báin ól. Oinno koum kafer udda no goribo hindilla voting, face to face, hindilla ham Rohingya ókkole gorer mor báin ól. Aijja olfo manúic hórafi gorer dóile bec maincóttu duk fam foribo. Allar formadar banda ókkole zodi táke dóile, Allar naforman banda ókkole zodi azab aiyé dóile duno jomator uore aibo, mor báin ól. Koborot mare ricwat no loibo mor hozrot ól. Ítalla aijja añára beggúne Allah diyé de life yián, yián añárar no, añárar Allah diyé de añárar ettú wafes zakon foribo Allar hase. Mori zaigói mottor, sirif foran gán nilonor sáte sáte, tuáñr cúddor bibi, tuáñr cúddor ma, tuáñr cúddor ze maiye tuáñre 9 mac 9 din fetot mare loiyóre, tui duk faiba buriyóre, kengoriyóre tuáñre porvaic goijjé. Aijja ei ma foijjonto de tuáñr foran zehón nili giyói, añár fuare górot no rakís, zoldi loi zagói. Añár bafore górot no rakí, zoldi loi zagói, zoldi dofon gorí ai. Kiyólla? Kiyólla? Hé? Foran nai de ítalla. Sirif foran zeton asé, eton añár edde tuáñr dam asé, mor báin ól. Lekin moutor boktot mare agar zodi iman loi zodi mori faijjí, mor báin ól, tui kamiyabi, añí kamiyabi. Lekin iman sára moijjí, uggwá cóor, kutta, bilai, undur, hindilla, háwa, zeto rohomor januar asé, januaror dam táibo, añár edde tuáñr dam no táibo, iman sára zodi zai dóile. Allah taala beggúnore hátima nosib gorok, amin, ya rabbal alamin. Mor hozrot ól. Kengoriyóre aijja gurur gorer, takabbur gorer, zenkán iman loiyóre duniyattú zai fariyum fán goriyóre. Aijja cúddor maa foijjonto dó tuáñra rakíbilla, tuñí cúddor bafore rakíbilla toiyar nái. Ze bafe tuáñre duk mehénnot gorí ar aní dhoóñr gorí diyé, tuáñre hát diman fura goijjé, ze maiye tuáñre aijja nahái noloiyóre dhoóñr goijjé, parfaic goijjé, aijja e maa foijjonto dó tuáñre ki hoór fuare zoldi diyai. Kiyólla fuattú zan nili giyói. Lok fuke dó hoi fare, januar dó hoi fare, tuáñr foran nili giyói diyan. Bar bainol, ki cizor uore gurur gorí de, ki cizor uore tokobbur gorí de añára. Moot konfom, honikkiya mootottú chutkara no faibo. Duniyar uore zodi mootottú zodi chutkara faito, duniyat mare zodi moran no foitto, duniyat mare mootottú basi faito, íba sirif ek zat, ziba niki Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hozorot Jibril Amin aibá de, "Assalamu alaikum ya Rasulullah." Salam donor fore tuáñr hásé Hozorot Izrail aiyére tuáñr dorwazat mare intezar gorér, tuáñr bútore goríbillai Allah pake diraiye de, tuáñr ruh kofos goríbillai, tuáñr ijazot olla baáre tiyai táke. Hozorot Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde Izrailore goli aito hoó. Salam diye, salam di baade, juwab, mani ki hoór, "Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, onor ektiyar, one zodi Allah pak loiyóre didar óito sódde óile onor ruh, onore loi zaibólla toiyar, lekin one táito sódde óile onore no loi zaiyum." First time mor bainol tarikot mare Allah subhanahu wa taala duniyar nizamore banai baade, Allah pake first time ze izzotor mortaba diye ba Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ze nobi duniyattú zaibar boktot mare mor bainol sirif matar uore fani, fani dhala bái de mor bainol, mutkha loi loiyóre fani dhala bái de Hozorot Amma jan Aisha radiyallahu taala anhar sina mubarakot mare foran giyé de hoi no fare. Guftogu gorer hétore mare Hozorot Abu Bakar Siddik radiyallahu anhu aibá de, saá de, Rosul sallallahu alaihi wasallamor pehcanore dóri bade, koyalor mubarakore dóri, ful gas zorot mare, etonot foran giyé. Zai bade, elan gorí diye aiccí. Sirif yián hoito saidde mor bainol, Allah subhanahu wa taala agar zodi moran no foito Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore duniyat mare, zibar permission loiyóre golam foijje, ruh loibillai ijazot loi, añí edde tuáñi guli maro, oinno nobi ókkolottu to permission no lo mor hozorot. Onora báfi só. Aijja ei hastitte, ze hastire no banaito, asman zobin no banaito, jonnot jahannam no banaito, insan jin no banaito, doriya pahár no banaito, mor hozorot ol. Allah subhanahu wa taala Allah buli to zahir no goitto. Aijja ei nobittu do mootor fiyala ham foijje de óile tuñí edde añí ki cizor uore gurur gorí di? Ki cizor uore tokobbur gorí di? Mor bainol, Allar naformani one edde añí otunot mare no goríyon, zetunot mare one edde añí mootor yad goríyon, koborstanot mare aza goríyon, koborstanot mare kiyólla zam fore de añárattú? Kiyólla koborstanot zam fore de añárattú? Ziba zargói íba duniyabir muckilatottú azad ói giyói, duniyabir perecanittú azad ói giyói manúic íba. Dui lombor mare manúic íba mootor fiyala hái félaiye, ze mootor fiyala, ze duniyabir perecani, duniyat añára así. Tin lombor mare sual, sual edde juwab manúic íbar sáte ói giyói. Koborot zaidde añára, koborstanot zaidde, kiyólla zaidde? Allah hoódde, "Ai banda, íba tore pegam didde, message didde banda. Tui tolla toiyari gor, tui to talla handor, tolla hone handibo? Tui to talla bafor, tolla hone bafibo?" Ki goillám mor bainol? Koboror ki toiyari goillám? Hé, zenken no moriyum fán goríyore guzara gorér, hé, lamba lamba kuab ókkol dekí, lamba lamba drama ókkol gorér mor bainol. Kiyór uore tokobbur gorír de añára hoó? Hé? Aijja Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor nane hasti duniyattú zagam foijje de óile, baki insan edde jinor hotá rakó tuñí. Mor bainol, ítalla Allah subhanahu wa taala fottí musolmanore mootor yad goríbilla toufik dok. Mor bainol, zeto mootor yad goríyon, holof ki ói zaiboi? Norom ói zaiboi goi, holof saf ói zaiboi, ehón andár ói giyói goi añárar holof. Mootor hotá, koborstanot mare aza, hospitalot mare manúic biyaramor halotot mare aza gora, tarare zaiyóre sa. Cisinot mare onora añárar ki óibo? Sodka háir gorat mare, héndilla onora añárar iman taza óibo. Hóuf, Allah pakor hóuf dholi aibo, Allah pakor hókum mutabek zindigi gora zaibo. Mor hozorot, onora dekkó, mori zagonor fore fore maincór gal kúli zagói, suk fúai zagói. Zedukún duniyat mare manúic duniyattú entekal óibo, mor bainol, zarar sáte óiye tara hoi fare, zarar ma babar sáte óiye, zarar familir sáte óiye, tara hoi fare, gal kúla fúai tai zagói, suk fúai tai zagói. Kiyólla suk fúai tai zagói de mor bainol? Íbaye duniyat mare no dekí de cisigin íba first time dekér, ín óilde hon? Malaika, firista ókkol, angel. Molikul mout ore first time dekér de híbare, yar agottú añára onora no dekí. Zedin añárar mout hákikot óibo, édin dekí ín de añára. Hétonor mare manúic íba ar zodi hoito saile, buzaito saile, buzai no faribo. Family re buzaito saile, buzai no faribo. Manúic íba nizor mout ore dekí félaiye, manúic íba nize hoi fare, añáre loito aicce, añár akéri time aigiyói de yián. Aziya ki cizor uore tokobbur gorír de, aziya añár báin ól, aziya nomazor uore nomaz eri di félar. Háram hálal tomiz no gorír, aziya hodún dóka dir koumor sáte, aziya zator sáte, dórmor sáte, aziya sáre mikká, aziya cheating ókkol gorír mor hozrot ól. Mor hozrot ól, manúic mori zaile gomottor, ítalla sukore bon gorí don fore joldi. Íba ze ciz ókkol deké, nekkar ódde óile, híbare fúilla cúrut mare durot títai, agoti uggúa feristar jomat aibó. Híbare agoti kúc hóbor dibó, tosolli dibó. Yar fore ti Molikul Mout Izrail alaihissalam aibó. Mor báin ól, Allah taala onora añárare izzotor mout dibillai, asani mout dibillai, imani mout dibillai Allah te dua yián gorí mor báin ól. Aleme barzakot mare ze mamala goríbo, in Allah behétor zane mor báin ól, zara duniyat giyói tara hoi fare de ki soler de yián. Godo háliya uggúa video ezzone añáre diyé de ere, forward goijjé de ere. Uggúa mailafua blog, blog bana de video. Taza hóbor. Óhon mani maiyatore diyé de. Musolmanor hóbor. Kofon diyóre. Mailafua íba zaiyóre blog banabilla goillé goi bútore, bútore íbar beçaiye ki goijjé? Tatta uñrotte diyé ekkán tatta kúñai raikké. Sirif 1 gónta no mor báin ól, ere kemera di laikké de beggún capture ói giyé. Acánok muruda uththé, uthi bade murudare galottí háf bessú ókkol niledde. Real mor báin ól, zindala gore marer. Mailafuar foran héçe giyé goi mor báin. En video mare capture óiye de ciz. Allah taala kiyóre mor báin ól dahái baze hediyat de, ar kiyóre dahái baze gumra gorí fela. Tuñí edde añáttu ar kittú, ar ki sam forer hoó? Kuran edde hádis, tuñí edde original musolman ónor fore, aziya kafer edde aziya buzi farer mor báin ól, kafer edde aziya musolmanor bútore kobul ói, musolman kobul gorí din motabek soli farer. Tuñí edde foidaic edde musolman ónor fore aziya din motabek soli no farer, háram hálal tomiz gorí no farer mor báin ól. Taala Allah subhanahu wa taala tamam musolmanore moribar agoti moutor samana toiyar goríbilla toufik douk. Acánok, any time, any second. Mout, mout, mout. Bulawa aitare mor báin. Aziya moutolla ki toiyari goillám? Sab kuc toiyari to goillám. Bare zaibillai, bare zindigi goríbillai, górollai, nizollai, familyllai, futureollai, bout rokomor ciz toiyari goillám. Añárar duniya yiánor mare Rosul sallallahu alaihi wasallamor forman, musaferor nani zindigi goró. Musaferor nani zindigi goró duniya yiánor mare. Inte zagam foribo añáratte, añára aiccí de no, añárare direi de Allah taalai. Mor báin, lamba lamba hóf ókkol loi boi táki dóile. Koborot mare, iín óilde duniyar uore mor báin ól saza. Manúic mori mottor nakor bútore rui gola di fela, hanot mare rui gola di fela. Kiyólla? Onora añára to dekí de nakottí de galottí faní nile de dekí de, zinda táite. Hanottí faní nile de dekí de. Manúic moronor sáte sáte maincóre kiyólla foran nili zaile goi mottor manúic íbar dam hótom. Insánor jisimor, jisim banaiyé de, jisim boinné de ek zagat, ruh boinné de arek zagat. Ruh boinné de ek zagat, jisim boinné de ek zagat. Taile ruhr cánot mare Bani Israilor Yahudi sairзone sowal goittó aiccí de re, Allah subhanahu wa taala sura Kahfot mare iín ekdin añí detail loi hoi dahái. Ruhr babote sowal no goittó mana gorí di, Ashabe Kahf loi de Hazrat Zulkarnain alaihissalamor cánot mare ruhr babote. Allah subhanahu wa taala clear hoi di bile, "Ai nobi, ruhr cánot mare geherir babote tarare fusár no goríbilla mana goró. Yiánor babote tuáñra beci elom no dibure hoi do." Ruh boinné ek zagat mare, jisim boinné ek zagat. Jisimottú zehón ruh nili giyé goi, ki ói giyé goi? Jisim alok ói giyé. Jisimor value ar nai. Jisimore, jisimor zagat ziyán loi banaiyé, meçi loi banaiyé, meçi mari di felam fore. Ruh zagat mare illiyin edde sijjiyin. Sijjiyin jahannami ókkolor factory mare raká zaibo, boxot mare raká zaibo. Illiyin jonnoti ókkolor boxot mare raká zaibo. Jonnoti ne jahannami moutor boktot hoi fari indiri. Ruh tanibo de honti, thengottí loti theng mari mari nilaibo, jahannami ókkolore, munafik ókkolore, fasik ókkolore, Allar naforman bonda ókkolore, zine touba no gore, hínore thengottí baijja baijja ere ruhre nilaibo. Mor báin ól. Recómor horore zendilla keñçan mare, fálai bade thanile zendilla zorra zorra fáçi zagói, héndilla fáçi zagói. Zendilla zinda gurur samore zinda zodi sile dóile hondilla duk faibo mor báin ól. Héndilla gorom gorom faní zodi uñtarai baze zodi 10 maincór gar uore dháli di dóile hondilla laibo fán lage. Mor hozrot. Iín óilde Allah subhanahu wa taala munafik ókkol, fasik ókkol, Allar naforman bonda ókkolor sáte endilla mamala goríbo de mor báin. Mumin ókkolor sáte Allah subhanahu wa taala asani mout dibo. Ítallai mor hozrot ól, moutore dhorai, moutor yad gorí, aziya duniyar mare no moriyum fán gorí ere zindigi gorí añára. Daat dahá dahái hañcir mor báin ól, aziya koborot mare giyé de tará aito sadda ai farer né. Duniyar mare mare hozorot ól tuáñrar dam asé, lekin mori zaile goi tuáñrar dam hótom ói zaibo goi. Hétor mare tuñí dai goittó sainde cisán ar gorí no fariyó. Goittó sainde cisán iya gorí fariyó. Inde zara giyé goi ítara aiyóre ar gorí faren né. Wokto asé, cómo asé, touba gorí Allah pakor hañsé. Ítalla Allah taala tamam musolmanore hedayat ata gorok, moutor yad goríbilla toufik dok. Mor báin ól, ruh boinne de ek zagat, body boinne de ek zagat. Ruh zagat ruh, body zagat body. Ibá óilde sirif mori entekal mani ek zagattú arek zagat mara zon. Manúic jisim ki loi banaiyé? Meçi loi banaiyé. Aleme barzak meçi loi banaiyé. Manúic ibá aleme barzak, ruh duniyat ite aleme barzak mara zatte manúic. Ibá mojjid no ibá. Ibá transfer ódde dusara zagat. Asli ibár asli thikana mara zatte. Ar asli thikana kobor mor hozorot. Zehón body re gola di félaibo, hétor mare open iyan kúla dawot dibo lok ókkole. Aiyó noya geza aiccé, aiyó hógai hoiyóre, loke hái bade ki gorí félaibo mor báin ól. 3 din baade zodi kura zade óile mor hozorot ól, duniyar mare ar dofon no goríbo mor báin ól. Ítalla Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame cis inore mana gorí diyé de mor báin ól. Ai fore cupaibilla buli re mor báin ól. Insanor value zeton foijjonto foran asé, eton foijjonto añárar dam asé de. Foran nili zaile goi mor báin ól. Insanor halot hanor bútore rui, nakor bútore rui, kiyólla? Bútoror zin niki mela ókkol asé, in baáre nili zaibo de yíanolla buli. Asol hakikot mor báin ól ze mamala goríbo, aleme barzakot mare goríbo de. Lekin aleme barzakot mare mor báin ól, háttan foijjonto zobin, lekin malike héçe bútore kobor hoó de ibá, jonnotor bútore uggwá bagan, jahannamor bútore uggwá gara. Lekin jonnot zodi ói de óile manúic ibá kiyamot on foijjonto, aleme aherot foijjonto manúic ibá héçe safe táibo, cántit táibo, manúic ibá kúcit táibo. Lekin bodkar ói de óile manúic ibá hona bas táibo, jahannamor kerkere kúli di félaibo, kobor tang gorí di félaibo, januar ókkol musolot gorí dibo mor báin ól. En hoite fura zargói de. Aijja misá hotá hoóir, duk dir, thori nori gorér, cheating gorér, aijja kotol gorabar, kotol gorér, aijja koumore hodún duk ókkol dir. Na bála ham gorí farer, gorér de ítare goittó no dir, na nize gorér. Ítalla mor hozorot ól, fottí zonottí duniyar life or motolob uddá mout mor báin ól. Life or meaning uddá mout. Ítalla Allah pakor hañsé añára fottí zonottí loti zam foribo. Koboror bútore dháli mottor ruh asmanor uore tulibo. Háñt asman foijjonto uçí baade mumenor ruh zodi óde óile marhaba, mubarek, welcome goríbo, kúc hóbor dibo. Sida Allah pakor arcor tole zaiyóre sojida goríbo. Wapes aiyóre sowal juwab olla abbar dháli dibo. Lekin jisim yíanot mare no mor báin ól, Allah behétor hoi fare jisim honnán banaibo de yían. Kiyólla manúic zibá niki mori zargói, íba dekír de, aleme barzakore, añára onora no dekíyum, añára hon ruh duniyat mare. Mor báin ól, honodin báffi né moutor, honodin báffi né moutor lai. Yían hók no ni? Allah taala yían hók no ni, moutore hók gorí diyé no ni? Duniyar mare zandar fottí zonottí moutore fela ham foribo. Agar munafik kafer ruh zehón uore mikká tulibo, doroza bon ói zaibo goi asmanor. Fañs uçíbo ar etilla. Mumenor ruhre, recómor hol, mockor zafor loiyóre, jonnotor di kofon ani, íbar ruhre tulibo de. Kúcbuye gungumaibo. Beggúne kúci óibo. Marhaba, mubarek. Bodkaror ruh, jahannamor gandegi, ziyán niki hor asé, yían loi, bacor lai, mor báin ól, tái no faribo. Beggúne lanot dibo. Yían uçí no faribo asmanor uzu. Sijjinot mare dháli dibo. Ena amol mor báin ól, amol. Háyat ennan kodor gorí, cóñçottí cóñço amolore, cóñço buli no buzí, gorí, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar, durud fori, nomaz fori, Allattí fana magi, Allattí koboror fana magi. Jahannam jonnotor hotá hoilé to no hañdito, sáhabaye keram ókkole koborostánoré dháki zaile indala gorí hañdito, indala gorí hañdito, dari mubarek foijjonto dá bizi zaito goi. Insanor first monzil óiye de aleme barzak. Tuñí zodi first monzilor mare man rabbuka, tor Rob honnúa, tor faloiya honnúa, tuñí edde faloiya honnúa, yíanor babote ki training di? Hare duk diyún, hare kotol gora baiyún, har loi cheating goriyún, har muúntu izzot faiyún, har kursi hari fariyún, sirif inolla mafe. Allah hefazot goró. Ma dinuk, tor din ki din? Din Islamor uore soillí né? Hé, kaferor din mutabek follow gorer, din Islamor yó follow gorer, mone hoó din dala solir, uitar loi zaile uitar dórmo ói zargói, itar loi zaile itar dórmo ói zargói. Te kengori ere din Islam hoiyóre juab diyo? Hé? Tin lomborot mare, man rasul, tor nobi honnúa, tor messenger honnúa? Nobir sunnot ki asé ati? Nobir sunnot ki asé? Nobir sunnotor to naforot goijjí, nobire muhabbot to sirif zubane goijjí de, practically hakikote goijjí de, to na kengori juab diyo? Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hoiba de kengori juab diyo? Agar zodi tinnán sualor juab zodi tuñí dai di faijjí, tuñí dai ki ói gilam goi? Ze koborot mare bazi zaiboi, ite Day of Judgment or din bazi zaiboi. Ze koborot mare nejat faibo, ite Day of Judgment or mare nejat faibo. Marbe. Tallai entekal mani manúic iba giyói de no, iba sóiyi zagat mare asli zagat foóñiccé goi de. Aleme barzakot mare foóñiccé goi de. Intitite aleme akératot mare. Manúic zedin kiyamotor din moribo, itattú dó dó de zeto bosór táham foribo, Allah pakor hukum loi héto bosór baze ibattú dó dó de héçe zam foribo. Uggúa uggúa koborot 40, 50, 65, 50, 60 zonor dóre manúic ókkol mor báin ól, zedún añára ehón kobor ókkol kuri, héçe hodún morud ókkol garai giyé mor báin ól. Kiyór hát, kiyór hañddi. Lekin mor hozrot ól, in beggúnore Allah pake tulibo, aleme akératot mare kengori tulibo? Hé? Añdá, añtur, nafang, in beggúnore Allah pake cólla wana gom gori felaibo. Lekin mor hozrot ól, Allah subhanahu wa taalar zin niki hás banda asé, zin nekkar ókkol asé, Allar woli ókkol asé, nobi ókkol asé, iginor jisimore meçiye foijjonto uddá cúi no fare. Inore háram gori diye zobinore. Ítalla Allar formadar bandar bútore cumar ói, Allattí fana magi, Allattí touba gori mor báin ól. Yián no añárar zindigi. Yián zindigi no, zindigi óilde añárar gán óilde aleme barzak, yiánot mare mor báin ól. Híntitite añárattí aleme akératot zam foribo. Duniya mehénnotor zaga, mor hozrot ól. Aziya mehénnot gori de ayaci gori billai. Aziya mor báin ól, duniya óilde mehénnotor zaga, ayaci goribo de óilde jonnot, aram goribo de zaga óilde kobor, mor hozrot. Kobore dhak der de noni, "Ó insan, tui aziya dat dahá dahái háñcor, añár fetor bútore aibi, tui ankorib, tui hañdibi, tui bala bala hái jisimore taza goror, body banor, lekin tor jisimore añár lok fuke háibo. Ai insan, tui aziya rocnit mare guzara goror, andárot mare añár gór andár, tone tonhá, tui andárot mare am foribo tui." Mor báin ól, ze gafil, inor ki toiyari goilla? Hár cizor hísab asé, mor hozrot ól. Moutor hísab asé né? Sare mikká saile ódode mout noni fa zadde. Tolla Allah taala añárare cómo diye, cómore kodor gori, koborot mare zodi sualor juab zodi di faijji, mor báin ól kamiyabi. Juab di no fari, nakam. Ítalla Allah subhanahu wa taala tamam musolmanore sóiyi buzibilla toufik douk, mor hozrot ól. Akéri, mor hozrot ól, akéri yián óilde ki? Ehón zin niki Gazat mare, Filistinot mare, Lebanonot mare, zedún manúic cóhid ór, in mor báin ól cóhid ókkol. Aziya tarar zobin, Baitul Mukaddasor Allah aziya tarar jan lodde. Tara zodi kúci kúci zodi zobin gán di fele to aziya tara jan loito né. Allar dórattí basi no faribo tara. Yián óile tara honnánore choice goijje, Allar kuwaicore fosón goijje. Yiánore basi di. ایک اللہ کی چاہت، ایک بندہ کی چاہت۔ Ekkán Allar fosón, ekkán óilde bandar fosón. Allar fosón óibo de bandar fosón hono halotot mare noóibo, mor hozrot ól. Ítalla ítara nizor janore Allalla buli wokf goijje, hín jonnoti noóile ki gin, cóhidi noóile ki gin. Mor báin ól. Ítalla murubbi hóra buli gura ginottú duk fam. Uzi borbad ói zaile goi, gura gin borbad ói zaile. Mor hozrot ól. Toi ehón filhal iín óilde aziyar fura update, mor hozrot ól. Kucca International or hóbor hoi di. Ukraine e Russia mare, zin niki Joe Biden lamibar boktot mare, Russia mare maribilla buliyore ijazot di. Toi hér bútore sóuwa launch reach zin niki lamba, ekkore 150 kilometer foijjonto goliyore mari fare de híndala. Duwa hit goijje, sairguware intercept goijje Russia ye. Russia fok ói giyé, Russia ki goijje? Ballistic missile maijje Ukraine or mare. Ziyan or mare 12 zon foijjonto wasile jahannam mare foóñiccé goi. Toi mor báin ól, ehón filhal Ukraine edde Russia mare zobordos lorai soler ehón. Ukraine yó abbar aziya arekbar mara cúru goijje. Maijje mottor Russia ye ehón ki gorer? Nuclear maribilla buliyore toiyari gorer. Agar nuclear zodi maijje de óile mor báin ól gura dec ekkán toba ói zaibo goi. Toi yián Allattí dua goríyon, nuclear estemal no goríbilla buliyore. Ehón mor hozrot ól, yar fore Hizbullaye ki goijjé? Hizbullaye hokkán zagat mare Ashkelon ho, Haifa ho, hindila mane ki, aró bouttan Tel Aviv ho, bouttan zagat mare Hizbullaye attack goijjé de ere zobordos hamla ókkol óiye, bicéc piyasi songso óiye mor hozorot ol. Ehón filhal Hizbullah loiyóre, Lebanon loiyóre, ehón mane ki Israel loiyóre duno torofottí zobordos jong jari, aziya ódode 40 zon foijjonto cóhid ói giyói Lebanonot mare. Te tokriban 3500 foijjonto ói giyói moutor akra, 3000, 4000-or uore, endilla 5, 6000-or uore manúic injury halotot mare. Te aziya yó kuccú zaga háli gorí billa buriyóre Netanyahuye elan gorí diye, kuccú zaga háli gorí dibilla, bombari gorí billa buriyóre. Te ite to hoibar loge loge mara cúru dóre. Te hotise MQ-9 ziyán niki drone asé, yián Americanor 13 wan yián uddalere mariyóre félai diye, Red Sea mare. Te ehón filhal ICC, International Criminal Court ot mare diya, ICC mare Yoav Gallant edde Benjamin Netanyahu dunu zonore warning, arrest warning nilai di félaiye. 120 wan dece mainne, Americane no mane, aró hokkán dece no mane. Héçe bútore Canada yó mainne, Switzerland yó mainne, Italy yó mainne, Turkey yó mainne, becicca dec ókkol asé mainne de. Ite zodi tara decot zade óile tara dóri félaibo. Te yar mar pok ói giyói America. Zine niki mane ki sadder ICC re, itara beggúnolla añára ki goríyon, kis goríyon. Lekin ite mone hoó de edin yó ceasefire olla buriyóre UN conference ot mare, hé, 14 yan dece mane ki vote diye ceasefire olla, Americane veto mari diye. Yián mare balke UK dua fuañti ki diye, vote diye. Ite mane ki USA veto mari di félaiye. Te gura cóitani ite gora bad dua. Ehón barbar Irakore domkir uore domki der hone Israele. Te Irak loiyóre ehón Russia loiyóre fonot mare bad hotá hoiye, mobailot mare. Toi Russiar sainik ókkol ehón filhal Siriyat mariyó, Siriyat mariyó, goda haliya ziba bombari goijje, héçe 40 zon foijjonto manúic duniyattú cóhid ói giyói. Te mor hozorot ol, Middle East or halot beci gorom. Joe Biden to zaibar foktot mare, ehón to Middle East or mare oin dóra diyóre zargói. Te Trump aile be ken óibo yián Allahu alam. Te Iranore ehón mane ki kúla domki Israele dedde kiyólla, Trump Iranor main opposite de yiánolla buriyóre. Te filhal mor hozorot ol, Middle East ot mare ehón halot bilkul gom no, bilkul subida nai. Israelottú yó fottí din ekzon duizonor dóre wasele jahannamot foóñse. Aijja ekzon 18 bosóijja, 19 bosóijja óibo de, ódode wasele jahannamot foóñse. Goda haliya yó 71 bosóijja gua buijja, íba yó wasele jahannamot mare foóñse. Hé goda haliya yó duizon. Te fottí din manúic more Israelottú. Lekin Israel endilla luksán Hamas loiyóre no, ze luksán gín Lebanonor sáte ór. Lebanone ziín marer, ín sóthik marer. Hizbullar songothon ziín asé, ín tara dunú option toiyar. Ceasefire yó toiyar, lorailla yó toiyar, kuwot yó loi laikké. To Hamas yó aijja video uggwá jari goijjé de ere, Israelor IDF duizonore Khan Yunisot mare, wasele jahannamot mare foóñsaiye. Khan Yunisot mare goda haliya bombari goijjé de íba mare mor bái ókkol, beci manúic toba ói giyói, beci manúic cóhid ói giyói. Hintu bútorottú ekkán history onorare hoi dahái, uggwá gura fua, uggwá baf. Bafe fuare, fuaye bafore fusár gore de, "Baba, añára ze lorai añárar sáte ór, ín oinno decot mari yó ór niki, oinno oinno zagat yó ór niki? Sirif añárar sáte ór de né? Toi oinno fuain ókkol yó añárar nani ódode endilla luka táka forer niki?" Allahu Akbar, mor bái ókkol, fuaye fusár gore de bafore, bafe hoó de, "No fut, ítarar sáte no. Noóile hoó de aba añára ikká zagi na, añára to ar eçe táito mone no ór, añára kálai no farir, fonná fori no farir, aijja añára hána hái no farir, aijja añára mone hoó de endilla gorí no farir, añára fonná foitto sair, añára fuain ókkol loiyóre mane ki iskulot mare zaiyóre kálaito sair." Aijja ek bosór foijjonto musolsol mor bái ókkol, ítara gura fuain ókkole, héndilla areggwá 11 bosóijja boin, héndilla 3 bosóijja bái, maa baf dunúwa giyé goi, boine, báiware, maa bafor zagat tákiyóre, tosolli der, farwaic gorer, fonná yó forer. Héndilla arekkán family mare ekkuare fañs zon. Maattú fañs zon giyé goi, sirif maa uwá táki giyé goi. Te mor bái ókkol, ítarar házar házar wakiya ókkol asé héndilla. Gazar bútore óiye de mamela ókkol. Allah taala tarare Jannatul Firdosot mare zaga ata gorok, tarar somosto gunare Allah taala maf gorok. Tarare zoriya banaiyóre Allah subhanahu wa taala zalim ókkolore soktottú sokto saza ata gorok. Amin ya rabbal alamin. Allah subhanahu wa taala Arkanor zobinot mare añárar Rohingya ziba niki Arkan Rohingya Salvation Army asé, añárar freedom fighter ibare Allah pake asmanottú zobinottú modot ata gorok. Añárar mozlum ókkolore Allah subhanahu wa taala hefazot gorok. Amin ya rabbal alamin. Allah subhanahu wa taala añára zedún za kuccí hoiyé Allar waste hoiyé, Allah tui añára sóiganore golti gorí, sóiganore kobul goris, goltiganore maaf ata goris. Amin. Ar Hozrot ol, khususan añí gunagar olla de fura ummoti Muhammadi olla dua goriba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.